Karai Kasang a masing kaba gaw ndai dinghku de ai lam lawm taw hku re ai. A lu ai shani, ngwi pyaw kabu gara ai shani rai u ga law. Dai ni kalang mi bai, online mungga hku na bai hkum lu ai majaw, grai kabu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, yawng hte ni ngwi pyaw hkam ja nga u ga, yawng hte ngwi pyaw hkam ja nga na hpe mung kam ai hku re law. Dai ni ya ndai mi shata hta kalang mi bai, online hku na, anhte mungga hta rau sha bai n-gun la na matu, ngai hku na gaw, ya ndai mi shata gaw, lai wa sai bat ni gaw anhte kanu masat nhtoi ni rai sai le i, dai majaw kanu ni mung ngai kaw na hkawt yawng shagrau ai hkam la lu na re ai ngu na kam ai i, buga hpawng ni nkau mi nawku jawng gaw n lu du tim e, dum nta gaw sa shagrau ai ni mung nga na re ai i, nkau mi hkawm sa taw na shagrau n hkum ai ni mung nga nhten, rai timung hpa rai tim, anhte kamsham ai Hkristan uhpung kaw na galaw ai, i, ndai shata gaw kanu masat nhtoi, ya hpang na shata gaw kawa masat nhtoi, ma masat nhtoi ngu na dai hku i, shata hte shata anhte kanu kawa kasha yawng hpe shagrau ai, ndai anhte ji woi ji wa ni, ndai hkinhtawng jaw da ai kata gaw anhte mung matut manoi galaw taw nga i, ya dai gaw anhte KBC shing wa na hpung masha ni, buga hpung shagu mung galaw taw na hpe kam ai hku re ai i. Dai majaw ya ndai shata gaw ngai gaw kanu nhtoi masat i, kawa nhtoi masat, ma ngu na kanu ni, kawa ni, ma ni, yawng hpe shagrau ai hpe mahta na ngai Chyum laika hpe bai la wa hku re ai i. Ndai zawn shagrau sha-a hkum ai anhte kanu kawa kasha ni, gara kaw na hpang wa kun ngu na i, ngai hku na mung bai myit yu ai le i, anhte shagrau ging ai i, gara kaw na kadai ni shagrau na gara hku byin wa ai ngu ai, dai gaw kanu nhtoi, kawa nhtoi byin wa ai labau hpe tsun ai n rai sai i, Chyum masa hku na ngai bai nhtang yu dat ai hku re ai. Dai shaloi gaw anhte kamsham ai ni a matu gaw npawt nhpang gaw Chyum laika re ai majaw i, Chyum laika kaw na ngai hte rau anhte ndai hpe bai myit sa wa yu ga, ndai shata gaw ndai hpe bai hkam la ga ngu na ga sawt dat ai. Rai yang gaw, Chyum laika ni hpe bai hti yu ga. Shawng nna, Ningpawt Ninghpang daw kaba 1, daw kaji 28 hpe hti na re ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 1, daw kaji 28. Shaloi Karai Kasang gaw Sham hpe tsun mu ai gaw, na kashu kasha shapra nna, maya maya wa mu, ga tim hpe jahpring nna, dai hpe up nga lu mu. Namuk dara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa maleng e pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nsoi nsa rawng ai shamu shamawt chye ai baw mahkra ntsa e mung up nga mu, ngu mu ai. Matut na gaw, Mahte laika, daw kaba 6, daw kaji 10 hpe hti na re ai. Na a mungdan du wa ru ga, lamu dan hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dit nga ga law. Matut na gaw, 2 Timote, daw kaba 1, daw kaji 5 hpe hti na re ai. Nang hta jung ai, n sawt ai makam masham hpe mung, ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na nwoi dwi, Lui hte na anu Uni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung jung nga ai hpe ngai myit tawn nga nngai. Ya ndai, hti mat ai Chyum daw ni, anhte yawng chye chyalu na chyalu sha gaw rai nga. Rai timung, mi yang ngai ga hpaw tsun ai zawn i, ndai shata gaw kanu nhtoi, hpang na shata gaw kawa nhtoi, ngu na i, anhte Hkristan ni, kanu nhtoi, kawa nhtoi, ma nhtoi, ngu na i, kanu ni hpe shagrau ai, kawa ni hpe shagrau ai, ma ni hpe shagrau ai i, ndai matut manoi shagrau sha-a ai lam ni hpe galaw wa, ndai ni hpe mahta na ngai bai myit yu ai i, gara kaw na hpang wa ai ngu ai gaw, mi ya tsun ai zawn, ndai galaw hpang ai labau hpe tsun ai n rai sai i, anhte kamsham ai ni re ai majaw gaw, Chyum mungga hta mahta na, gara kaw na hpang na ndai hku anhte hpe shagrau taw ai ta ngu na bai i myit yu dat ai shaloi gaw, i mi ya na Chyum daw ni hpe mahta na, dai ni ngai mungga hku na, anhte yawng bai n-gun la na matu, Karai Kasang a masing kaba hta shanglawm ai ni ngu na jaw da hku re ai i, Karai Kasang a masing kaba hta shanglawm ai ni i. Dai majaw ya anhte kanu kawa kasha ngu ai, ndai byin tai wa ai a npawt nhpang hpe bai myit dat yu ai shaloi gaw, anhte kamsham ai ni a matu gaw, Chyum mungga npawt re ai majaw i, Chyum mungga sha bai nhtan yu ai shaloi gaw, mi yang ngai hti mat ai Ningpawt Ninghpang laika gaw, anhte mu lu sa na re ai i. shinggyim masha, shinggyim la, shinggyim num hpe hpa majan ngut ai hte gaw, Karai Kasang shinggyim masha hte sai nna hpa n galaw shi yang, mayaw htinggaw de ya hpe ngai hku na mu lu ai hku re ai. Ngai ndai hpe, buga kata gaw i shari sharawt nawku hpawng ni gaw galoi mu tsun ai i, ndai daw lahkawng hku na galoi mu tsun ai i, dinghku ahkyak ai lam i, dai majaw ya mu i, ndai kanu nhtoi, kawa nhtoi, ma nhtoi ngu na byin wa ai hpe bai nhtan yu dat ai shaloi gaw, dai chyum mungga hta shinggyim masha hte sai na shawng nnan galaw ya gaw, dinghku de ya ai ngu ai hpe anhte chye ra ai hku re ai. Dai majaw anhte Hkristan dinghku hte yaw yaw dinghku n bung ai i, dai majaw, dinghku de chyawm gaw i mungkan ga shinggyim masha langai hku myit yu yang gaw, hpa laklai ai lam n nga i, anhte Hkristan ni sha dinghku de n re ai majaw gaw le i, kaga tara maigan, kaga nawku htaw ni mung de nga ai le, hpa laklai ai lam n nga i. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni a matu gaw, dinghku hte Hkristan dinghku n bung ai i, ndai re nga. Dai majaw, dinghku hte Hkristan dinghku ngu ai hpe bai myit yu ai shaloi, anhte Hkristan dinghku ni gaw, anhte hpung up hpung woi ni na, i num nna la nna ni yan hpe tam matut ya na ga shaka jaw ai i, kaga nawku htaw woi ni kadai n galaw ai i, hpa majaw anhte galaw ai, anhte gaw mi a Chyum laika hpe kam ai ni re ai majaw, Chyum laika hta anhte shinggyim la shinggyim num hpe dinghku de ya gaw Karai Kasang re ai i, dai majaw, anhte magam gun gaw Karai Kasang a malai matut na sagu ni hpe rem na woi na matu san da hkum ai ni re ai majaw gaw, Karai Kasang a amu hpe matut manoi anhte galaw taw hku re ai i, dai majaw hpung up ni kaw na num nna la nna hpe tam matut ya na, ga shaka jaw ai i, ga shaka hte ga sadi n bung ai i, dai mung ngai galoi mu tsun ai, ga sadi ngu ai gaw, naw mai hprai ai ngu ga le i, lama wa ga shadawn nye kasha hpe i, ngai dai ni anu muk la wa na yaw ngu tsun dat timung, ya ngai zuphpawng nga na, bungli kyin na muk n lu la wa yang, i anu dai ni zuphpawng gaw aten ma mat ai majaw, ya hpawt de la wa na yaw ngu na mai tawng ban ai i, rai timung ga shaka ngu ai gaw n mai sai i, ndai gaw, yin la da sai ga shaka hpe gaw i, prat tup jaw lup anhte hkan nan ra i. Dai majaw, dai ni num nnan la nnan yan hpe, hpung up ni kaw na ga shaka jaw ai ngu ai gaw, mi a Karai a malai i hkungran ya re nga i. Dai majaw, anhte dinghku ngu ai gaw, Hkristan dinghku ngu ai gaw ahkyak ai i. Dai majaw, anhte ga malai ni mung nga i, နိုင်ငံတော်အစ အိမ်ထောင်က၊ အသင်းတော်အစ အိမ်ထောင်က ngu na i, hpung ngu ai mung dinghku kaw na hpang wa i, amyu ngu ai mung dinghku kaw na hpang wa i, mungdan ngu ai mung dinghku kaw na hpang wa. Dai majaw dinghku Karai Kasang de ya mung dai re sai i, mi a ngai hti mat ai, ningpawt ninghpang daw kaba 1 daw kaji 28 gaw lawm sai i, na mayat maya law htam wa na mungkan ga hpe jahpring u i, ngut yang ntsa malem pyan ai npu gaw nga ai, hka gaw nga ai, yawng hpe um u, yawng hpe makawp u, manga ga u, dai rai nga, Karai Kasang a yaw shada ai lam masing kaba gaw i, Karai Kasang a masing grai kaba ai i, shi hpan da ai lam ni hpe n hten ga, n za hka, dai hpan da ai lam ni hpe matut na law htam wa hka, makawp maga na matu, anhte shinggyim masha hpe dinghku de ya na, lit kaba jaw da hku re ai i. Dai majaw anhte dai ni Hkristan dinghku ni gaw, dai masing kaba gaw anhte shang lawm taw ni re ai ngu ai hpe anhte dum ra hku re ai i. Nang ngai aten du wa na, tsawra na, kanu kawa jaw sha na la ngu ai gaw, dai ni gaw nambat lahkawng masum rai mat sai. Nambat langai, anhte Hkristan dinghku ni chye ra ai gaw, nang ngai hpe mayaw htinggaw de ya gaw Karai Kasang re ai. Hpa majaw de ya, shi a masing kaba hpe matut na galaw na matu, matut na zing na matu, matut na hkang na matu, matut na i anhte daw jau na matu, Karai Kasang dinghku ngu ai hpe de ya ai ngu ai hpe, daw langai hku na ja ja n-gun jaw mayu ai i. Hpa majaw ngu yang, ya prat grai dep wa ai majaw, anhte dinghku de ai lam hpe atam hpa myit wa ni grai law ai i, ramma ni mung atam hpa myit wa, ya nkau mi ramma ni dinghku n gam de i, dinghku n de na, dai hku nga sha ni mung mungkan gaw grai law wa i, dinghku de ngu ai hpe sek i ndai, tsun ga ngu yang, numla kanawn mazum e ndai lam laram sha shanhte shadu ai i. Dai majaw gaw, ngai hku na dai ni gaw i ndai Karai Kasang a masing kaba hta shang lawm ai anhte ni, i ya kanu nhtoi, kawa nhtoi hku na shagau hkum taw, shagau hkam taw ai anhte ni, anhte Hkristan dinghku a lam hpe bai dum lu, chye lu na matu, dai ni gaw ngai hku na ndai hpe madung dat na la wa mayu ai hku re ai i. Dai majaw, Karai Kasang a masing kaba hta shang lawm taw ai, Hkristan dinghku de taw ai, ya Hkristan dinghku n de shi e, de na matu hkyen taw ai i, ramma ni ma re re, tinang kasha ni a matu dinghku de ya na hkyen taw ai, kanu kawa ni ma re re, ya nkau mi kanu kawa ni tsun chye i. E, ma grai law ai gaw e, sarama e, gala jam mung tai na re, mawa jam mung tai na re, i, hpa jam mung tai na re, anhte mung n chye, ngu na i tsun chye. Rai na re ai, ma grai law ai kanu kawa ni dai hku mung byin na re ai. Rai timung, anhte dum chye ra ai gaw i, Chyum laika hta kanu kawa ni hpe i, ga shaga dinsa hta ngai hku na mu lu ai i, kashu kasha hpe dai tara maigan ni hte i, mayu dama n daw na matu, Chyum daw hta ngai mu lu ai hku re ai i, Karai Kasang hpe n kamsham ai ni hpe hkum jaw sha, hkum ya sha, ngu na tsun da i. Lama wa nang, na kasha, dai Karai Kasang hpe n kamsham ai tara maigan ni hpe jaw sha, ya sha na i, dai nye kasha gaw kaga Hpara ni a hpang hkam mat yang, nang kanu kawa a kajawng sha si na re ngu na pyi, ga shaga dinsa gaw dai hku mu lu ai hku re ai i. Dai majaw dinghku de hpe kanu kawa ni mung grai na ahkyak da myit ra ai lam hpe Chyum laika hta mu lu ga ai i. Dai majaw ya nkau mi kanu kawa ni i, ngai mu lu ai i, tinang kasha asak 10 ni ram jan wa sai ngu yang, tinang kasha hpe mayu kaja lu na matu, dama kaja lu na matu, hpung up hpung woi ni hpe mung ap na hpyi chyoi, tinang nang mung hpyi ya i, ndai ahkyak ga i, tinang kashu kasha ni hpaji sharin na ahkyak ai zawn, Karai Kasang a masing kaba gaw ndai dinghku de lam lawm taw hku re ai i, hpaji ngu ai ni gaw ndai dinghku kata hta jai lang na arawng arai ni she rai mat sai i. Dai majaw mi ya dinghku de ngu ai hta numla kanawn mazum ai ngu ai gaw, ndai lamang kata na lamang langai sha re ai i, mayat maya law htam wa na matu Karai Kasang hkang n bung ai hku hpan da ya ndai sha re ai i. Rai timung, dinghku de gaw ndai sek langai a matu sha n re ai ngu ai hpe anhte dum ra ai. Rai timung, dai ni na ramma ni, anhte ni law malawng gaw ndai hpe myit na, ya i, n hkungran ting mai nga me, ngu na i, n hkungran ai sha, nga sha ni mung, law law re wa ai prat re ai majaw, anhte ndai Hkristan dinghku ngu ai gaw, dai hku n re ai, Karai Kasang a yaw shada lam gaw, dai hku n re ai ngu ai hpe, dai ni bai myit sum yu ai hku re ai. Dai majaw, anhte Hkristan dinghku de lam hta, Karai Kasang a yaw shada lam ni hpe chyi mi ndai, dai shani gaw ndai hpe chyi mi tsun dan dat mayu ai hku re ai i, ndai gaw i, ngai chye na, ngai tsun ai n re ai, sara kaba ni law law ka da laika ni kaw na, tam hti na i, hkan sagawn na, ya dai ni ndai hpe chyi mi ngai shalai dat mayu ai hku re ai i, Myen hku ka da laika pup kaw na la da re ai majaw gaw, ngai Myen hku sha tsun na re ai, lama wa i, myitsi le lam ma na Myen hku madat hkup ai ni nga yang mung, na la lu u ga, chye la lu u ga i, dai majaw anhte Hkristan dinghku de lam a, Karai Kasang a yaw shada lam hpe ngai Myen hku chyi mi tsun dan mat na re ai i, ခရစ်ယာန်တို့၏ လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း ရည်ရွယ်ချက် i, ခရစ်ယာန်တို့၏ လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း ရည်ရွယ်ချက် နံပါတ် 1 လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်းသည် ဘုရားသခင်၏ အကြံအစည်ဖြစ်သည် da i. Hkungran ai ngu gaw Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang a masing re ai ngu ai hpe, anhte kanu kawa ni mung, ramma ni mung dum ga law, ngu na, nambat 1 i, ningpawt ninghpang gaw mi ya lawm ai Chyum daw ni hpe mahta na tsun mayu ai. Nambat 2 gaw, နံပါတ် 2 လူမျိုးဆက်ပွားများရန်ဖြစ်သည် da i. Hkristan dinghku, Karai Kasang dinghku de ya gaw, mayat maya law htam wa na, mungkan ga hpe jahpring na matu i, mi ya hti ai Chyum laika gaw lawm ai i. Nambat 3 အထောက်အမဖြစ်ရန် i, mi ya shingkin la Adam hpe shi hkai nga na n mai ai, ngu na, shi hte rum ai nirum nitau ngai galaw na we ai nga ai, ngu na i, Myen hku gaw, သူနှင့်သင့်တော်သော အထောက်အမ ငါလုပ်မည် ngu na i, Chyum laika hta lawm ai i. Dai majaw shingkin la hpe madi shadaw na matu, shingkin num hpe jaw ya i, mayaw htinggaw de ya, dai gaw shada da madi shadaw na matu i, ndai hpaji ningli laika gaw i, hpa baw tsun ai ta ngu yang, mungkan a mayat manghkang ni hpe rau sha hparan lu na matu i, shada da madi shadaw lu na matu, dinghku de ya ai da i. Marai langai hkrai rai yang, n mai n dang ai i, marai lahkawng rau sha ndai mayat manghkang ni hpe hparan yang she anhte dang di ai hku re ai. Dai majaw shada da madi shadaw na matu mayaw htinggaw de ya ai i. Nambat 4 gaw, တစ်သားတစ်ကိုယ်တည်းဖြစ်ရန် da i. Dai mung ningpawt ninghpang gaw lawm ai, nan lahkawng gaw lahkawng n re, langai sha re ngu na i. Shingkin la kaw na garep nra hpe shaw na, shingkin num hpe hpan da ya i. Shingkin la hpe ga yawng hte hpan da ai rai timung, shingkin num ngu ai hpe, shi hpe madi shadaw na matu bai hpan ai shaloi gaw, ga yawng hpe la na n hpan sai i, dai hpe mung anhte dum ra, anhte Hkristan ni, dai hpe mung sung sung myit ra i, Karai Kasang a yaw shada masing gade kaba ngu i, ga yawng grai law le, num langai lahkawng masum mali bai mai hpan ai le, rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam dai nang re sai i, n hpan ai i, dai la kaw na garep nra lahkawng masum mung n shaw ai yaw, dai hpe anhte dum ga, garep nra langai hpe sha shaw na, shingkin num ngu ai hpe hpan na, shingkin la hpe ap ya ai. mayaw htinggaw de ya re ai i. Dai majaw, num lahkawng masum la ai ni mung, anhte Chyum laika hta Karai Kasang gaw Adam a matu Ewa hpe sha hpan ya ai i. Lahkawng masum n hpan da ya ai, langai sha hpan ya ai i. Talin tamya sanit ngu ai i, ndai hpe Karai Kasang ningpawt ninghpang kaw na na, shi a masing kaba kaw nna, ndai hku yaw na, ndai hku hpan da ya ai ngu ai hpe, dai ni anhte Hkristan ni bai myit dum ga, ngu na mung, ndai hpe bai madi shadaw let n-gun jaw dat mi wa hku re ai i. Ngut yang gaw, ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတောင်းခံရန် da i, shaman chyeju hpyi na matu i, dinghku kaw na she shaman chyeju lu ai hku re ai i. Dai majaw Hkristan dinghku gaw Karai Kasang shaman chyeju hpyi na matu i, Adam ya Ewa kaw na shangai wa ai kasha ni kaw na kanu kawa ni shaman ya i, Abraham, Isak, Yakob ni matut manoi tinang kashu kasha ni hpe shaman chyeju ginlen ya sai i. Dai majaw anhte Hkristan dinghku ni gaw shaman chyeju hpe ginlen ya taw ai i, anhte a htunghking hpe ginlen ya taw ai, tinang a makam masham hpe ginlen ya taw ai, ndai mung Karai Kasang a masing kaba langai re ai ngu ai hpe anhte dum ra hku re ai i. Ngut yang gaw, ဘုရားသခင်၏ ပညတ်တော်များကို သင်ကြားရန် da i, Tara Shabrang laika daw ba 6 daw kaji 5 kaw na 7 kaw lawm ai i, yup let mung, taw let mung, hkawm let mung, na kasha hpe sharin u ngu na tsun ai i, Karai Kasang jaw da ai tara ni hpe kanu yan kawa kaw na i, dai ni ga shaka dinsa gaw Israela masha ni gaw nawku jawng mung n nga ai. Rai timung, tinang kasha ni 13 ni n du shi yang, dai ga shaka dinsa အာရုဏ်ဆောင် lu hka, kawa ni gaw kasha hpe sharin na lit lu ai hku re ai i. Dai majaw dai ni mung kanu kawa ngu tinang kasha hpe dai makam hkinhtawng jaw na matu, dinghku kata hta dai ga shaka hpe, Karai Kasang a tara hpe matut manoi sharin na matu, dinghku ngu ai hpe de ya ai. Dai majaw nang mung ngai mung gara kaw na npawt nhpang kam wa ta? Ngai mung nye nu wa kaw na dai makam hkinhtawng hpe ngai lu la ai hku re ai. Dai majaw nang mung na nu ya wa, na ji woi ji wa ni kaw na, na makam hkinhtawng lu la na re ai. Anhte ndai KBC, anhte ji woi ji wa marai sanit kaw na, ndai KBC hkinhtawng, makam hkinhtawng lu la wa ai hku re ai. Ndai re nga, dinghku de ya ai ngu gaw dai re sa i, makam hkinhtawng matut na shachyaw na matu, anhte hpe mayaw htinggaw de ya ai ngu ai hpe mung, anhte bai dum ga ngu na mung, n-gun jaw dat mi wa i. Ngut yang, ဘုရားရှေ့လူရှေ့ သစ္စာကတိပြုရန် da i. Ndai, dai majaw Hkristan dinghku ngu gaw, tara maigan ni a dinghku gaw mi ya tsun ai i, ပုဆိုးတန်းတင် အကျဉ်လင်မယား, shanhte gaw madu jan hte madu wa ngu na wa i, gawk langai gaw rau nga sai ngu yang, nta ရှေ့ခုနစ်အိမ် နောက်ခုနစ်အိမ် ကျယ်sai ngu yang, dinghku re sai, shanhte a matu n yak ai i, hka na matu mung n yak ai, de na matu mung n yak ai, shanhte hta hpa baw lit mung n nga i, rai timung, anhte Hkristan dinghku gaw dai hku n re ai i, dai majaw anhte Hkristan dinghku gaw, dai ni hpung up hpung woi ni lahkawng hpe lata matut na i, Karai Kasang a man masha man hta kaja rai ting, n kaja rai ting ngu na i, anhte ga shaka la ai gaw, ndai ni hpe Karai Kasang a masing kaba hpe anhte matut na shang lawm na matu, daw jau na matu, Hkristan dinghku de ya re ai i, Karai Kasang a man masha man hta ga shaka la na, dai dinghku ngang kang hka, galu kaba wa hka, mayat maya law htam wa hka, Karai Kasang a hpung shinggan dang hkung wa hka, anhte shi masing kaba hpe shang lawm na matu, anhte hpe dinghku de ya ai ngu ai hpe n-gun jaw dat mi wa i. Ngut yang, nambat 8 gaw, ချစ်ခြင်းမေတ္တာနှင့် ပြည့်ဝသော လူ့အသိုင်းအဝိုင်းကို အိမ်ထောင်မှ အစပြုရန် da i. Tsawra myit hte hpring ai uhpung uhpawng hpe gara kaw na hpang na ngu yang i, dinghku kaw na hpang na matu re ai i. Karai Kasang gaw tsawra myit re ai ngu ai hpe anhte chye ai i, Chyum laika hta lawm ai. Rai timung, dai Karai Kasang hpe anhte mu lu ai i, n mu lu ai i. Rai timung, kadai kaw na anhte tsawra myit shawng hpang lu ai? Anu ya wa kaw na anhte shawng hkam la lu ai n re i? Anu ni a tsawra myit, awa ni a tsawra myit anhte hkam la lu ai majaw, aw, Karai Kasang gaw tsawra myit ngu ai hpe anhte chye na lu ai. Dai re sai, anhte Hkristan dinghku de ya ai ngu ai gaw, dai ni kanu kawa ngu na shagrau ai ngu ai, dai kaw du wa ai gaw, dai Karai Kasang a masing kaba gaw anhte shang lawm ai majaw, dai kaw du wa re ai. Anu ni a tsawra myit, awa ni a tsawra myit hpe anhte lu la ai majaw, Karai Kasang gaw tsawra myit re ai ngu ai hpe anhte chye na lu na, anhte mung masha hpe bai matut na tsawra chye wa ai. Masha hpe matut na tsawra myit jaw wa chye wa ai. Ndai gaw Karai Kasang a masing kaba nan re ai. Dai majaw Hkristan dinghku gaw ndai masing kaba hta shang lawm taw ai ngu ai hpe anhte dum ga i. Dai majaw, လူရှေ့ ဘုရားရှေ့တွင် သန့်ရှင်းစင်ကြယ်သော အိမ်ထောင်ဖြစ်ရန် da i, ndai ahkyak ai i, Karai Kasang a man masha man hta san sai ai dinghku de na matu grai ahkyak ai hku re ai i. Ngut yang gaw i, သွေးသားတောင့်တမှုကို ပြေစေရန် da i, 1 Korintu daw kaba 7 daw kaji 1 kaw na 5 kaw lawm ai, shinggyim masha hpe mayu ai ngu ai myit i, atsam Karai Kasang bang da ya, shinggyim la hte shinggyim num hkam nbung hka Karai Kasang hpan da ya, i dai shinggyim la hte shinggyim num gaw shangai na asak aprat ram wa sai ngu yang, shi a mayu ai myit ngu ai nga wa, dai gaw mara n re i, dai myit nga hka Karai Kasang bang da ya, rai timung, dai myit hte mayu ai ngu na i, nga mayu ai i, rau ngu na, num mu shagu, la mu shagu, dai hku n re ai. Nang madu ja madu wa, nan lahkawng i, na a garep nra madu hte, na a garep nra hte rau nga na, mayam maya law htam wa na, ndai gaw, anhte san sai ai hku na i, dinghku de na, Karai Kasang a masing hpe shang lawm let, Karai Kasang hpe daw jau na matu i, dai majaw gaw, Karai Kasang jaw da ai, mayu ai ngu ai ndai သွေးသားတောင့်တမှု i, ndai sanda ni hpe madu ja madu wa shada sha rau nga na matu, ndai hpe madu ja madu wa ngu na dinghku de ya re ai. Dinghku n de sha, i num re ya re sai, la re ya re sai ngu na, ndai သွေးသားတောင့်တမှု hpe mayu ai myit hte hkan nga hkawm na, ndai hku n re ai i, dai majaw, ndai hpe mung anhte sadi ra hku re ai i, lai wa sai, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, nat jaw prat shaloi i, ngai nna nhpang ai shaloi tsun sai i, ngai gaw Myen mung kaw nga kaba wa majaw, Jinghpaw ni a lam nau n chye ai i, rai di Chyum jawng jahtum shaning gaw, laika puk shapraw na matu, ngai Jinghpaw Wunpawng sha ni a lam hpe hti ai shaloi, ndai nla dap ngu ai lam hte sai na mung ngai chyi mi kajawng mat ai i, anhte dai a majaw mung, anhte kalang chyi mat sa nna ngu ai ကာလသားရောဂါ hte, anhte kanoi htum mat, mat mat ai amyu jahpan gaw anhte lawm mat ai i, ndai hpe ndai sasana sara ni du wa na i, anhte hpe sa sharin ya ai. Ndai nla dap ngu ai ni hpe mung hpyuk kau ya ai, ndai ni gaw n mai da ai i, Karai Kasang num hte la hkam n bung ai hku hpan da ya ai gaw, ndai hku shada majoi majoi i, kasup jai, nga jai na matu n re i, ngwipyaw Hkristan dinghku de mayam maya wa na, law htam wa na matu, amyu uhpung ngu ai hpe gaw de na matu she re ai, ngu na, Hkristan dinghku a lam hpe sharin ya ai hte, anhte hpe tsi mawan ni mung shamai ya ai hte, anhte hpe dai ni Hkristu hpe lu la ai majaw, anhte Wunpawng sha ni, dai ni KBC ngu ai, ya nang gaw ngai mung tsap lu ai, nang mung tsap lu ai, anhte amyu ni matut na law htam wa ai gaw, dai a majaw re ai i, dai majaw dai ni mung, anhte သွေးသားတောင့်တမှု ngu ai, ndai mayu ai myit hte majoi majoi nga hkawm ai baw n re ai sha, ngwipyaw Hkristan dinghku de mayam maya law htam wa na matu gaw, Karai Kasang a masing kaba re ai ngu ai hpe dum let anhte dai gaw shang lawm ga, ngu na mung bai shadum let n-gun jaw dat mi wa i, ngut yang gaw Hkristan dinghku de gaw da, သူမယားကို ပြစ်မှားခြင်းပညတ်ကို မကျူးလွန်ရန် da i, masha num hpe hkum shaw ngu ai Mawshe kaw na jaw da ai, dai tara hpe n tawt lai na matu mung, dinghku de ra ai da i, tinang madu jan, tinang madu wa hte nga yang she, masha num masha la hpe n shaw ai sha, dai nan lahkawng langai hte langai rau nga na i, Karai Kasang a masing hpe daw jau na matu, ndai hku dinghku de ya ai da i, ngut yang တလင်တမယားစနစ် ဖြစ်ရန် da i, ndai ahkyak a i, mi yang ngai tsun sai, Adam a garep nra langai sha shaw na Ewa hpe hpan ya ai, garep nra lahkawng masum n shaw da ya i, dai hpe anhte dum ga i, dai majaw Hkristan dinghku gaw တလင်တမယားစနစ် ngu ai hte anhte madu ja madu wa shada i, rau sha anhte nga na i, Chyum laika hta ခရစ်တော်ရဲ့ နှုတ်ထွက်စကား၊ ဘုရားသခင် စုံဖက်တော်မူသောအရာ လူမကွာစေနှင့် da i, Marku laika kaw lawm ai i, ya hkungran ya tsun ya i, Karai Kasang matut da ya hpe shinggyim masha n hka ka u ga ngu ai gaw, nang madu ja madu wa hte lahkawng maka mayu da ma kanu kawa yawng, ndai Karai Kasang a masing hpe shanga shakang na matu yawng jawm pawm ya lu ai gaw, ndai Hkristan dinghku de ya, dai ni anhte kanu nhtoi, kawa nhtoi, ma nhtoi ngu na byin wa npawt nhpang gaw, dai ni, dai Karai Kasang a masing kaba kata gaw anhte shang lawm taw ni re ga ai, ngu ai hpe i, dai ni na nhtoi hta gaw, dai kanu nhtoi du wa shata hta ngai mungga htawn na ang ai majaw, ya dai ni ndai kaw na madat taw ni yawng, tinang Hkristan dinghku de taw ni yawng, n de shi ai ni mung, de na hkyen taw ni mung, tinang kashu kasha ni a matu myit taw ni mung, ndai lam ni hpe bai myit let, dinghku de lam hpe atam hpa myit ga, ndai gaw Karai Kasang a masing kaba re ai. Dai majaw anhte mung dai masing kaba gaw shang lawm taw majaw, ngai kanu mung kanu nhtoi ngu na shagrau hkum nga ai. Nang kawa mung kawa nhtoi gaw shagrau hkum na re ai. Shagrau ging ai hku anhte asak hkrung ga. Dai majaw Karai Kasang a masing kaba gaw shang lawm taw ai anhte ni re ga ai, ngu ai hpe dum let, na dinghku nye dinghku hpe ngang kang ai hte matut na gaw gap sa wa ga, ngu na n-gun jaw let hpung din sai law, grai chyeju ba sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.